Iya ko. Ano ba palistik to kan? Lagi bilang ini. Para ayun. Mundo naman di. Beb, mundo naman di, Beb. Ada yang nikahan guys di sini. Pakasalaman ko sining iyang pero di magkambal ang mga ibon nga kamuna naman. Ini di Changi Airport ya guys. Tapi di lantai atas. Ini ditanam taman. Oops, sampai. Ada yang lagi nikahan. Boleh kan duduk sini.
Di mana? Jalan-jalan. Mumet kaya nih malang ka duit pun. Oke, Miro, tangin di sudut tubig, napukis na. Beb, marah ka to. Foto kini guys. Video dong guys, video atau mus action next. Andut. Kira satu menit. Dan maning. Oke. Oh, nasum yang bokeh. Aku pengen bikin untuk pengalaman. Orang kalau satu hari 2 jam 3 jam nggak apa-apa. Pengen betul, pengen betul. Kayak gini ngono aja 2 jam 3 jam. Akhirnya lah, aku juga yang ngono kan ngomong. Ya itu kan betul dan enggak dari awal kan kita ngomong nggak suka betul ya ngomong kan nggak usah dari perjanjian harus betul tiap minggu kan seminggu tiap 2 minggu sekali kan kayak gitu kita nih ngomong iya wes gak masalah kita betul tiap 2 minggu sekali ya gak nanti kan masalah ya apa kan gitu ya kan kita betul kan nggak bayar kan bilang betul kan dipotong juga dari gaji mana bu. Bukan, tapi ini jalan. Ayo. Aku karo Miati kan tukang vlogger. Ayo Beb. Oke. Iya. Kalau apa nikah? Ya iyalah. Ayam bebeli di kelas orang ditelepon-telepon lah. Kesian. Oh, ya lu minum. Ya cek minuman ini teh aku sih jangan manis, jangan putih. Lalu kopi ya? Ah, kopi. Kalau kopi. Kalau punya abot. Kali badan kene sing goli mangan juga. Ora mangan ning kene mah. Nanti tim Duduke kali aja ning kene. Kene ora mangan. Oke, gantung. Oh, syuting na siya. Ya. Jadi anak muda sih justru gitu ya, orang pertama begitu. Oke. Ya, aku nih. Ini cili kebenaran ngarep gue. Apa kita buat kayak ini ya? Nih, lihat. Oh, nih. Tak mau.
dibayar. Ya sama sih ngomong jawaban. Mungkin ini pakai buah wae ket mau. Iya, Yang dia kanca dari orang durung apa? 37 masih. Ya wes sama joget-joget. Ya wis kok nunggu 1 jam. Ayo kah? Dan coba fotoin aku dari sini. Mangan-mangan Lihat ayo. aku. Ayo bareng apa ya? Cuman foto doang. Jangan lihat aku di situ. Orang lagi kan enggak? Foto apa video? Foto bae ning kono kok ning HP mu itu. Belang sing di dalam HP. Nah, foto Iku sing videomu. video kok. Iya. Ya udah. Fotoin. Aku pengen lihat. Di video ya, di video ya. Aku kereng. Oh, jamku. Guys, buat yang di Singapura kalau mau ini pengen abaya kayak gini, ada nanti di Instagram aku ya guys. Promosi. Biar dapat endorse. Kalau main tas juga mat enset. Yo, tas mat enset. Ayo kau teh pengen minum minum. Wes, Video. Ya baca kan makan rame-rame orang. Mungkin $300 guys. Ya tergantung beratnya. Beratnya cuma 2 gram lebih. Oh, modelnya kayak itu deh. Ini 7 gram. 5 gram. Berapa? Nggak ngerti marisan. Aduh. ya aku aneh. Kayak gitu. Ayo, boleh tempat buat kayak itu 300 es. Oh, nama tahu. Orang nama mata, cuman dia ada matanya, ada warna putihnya. Jadi mas putih. Mas itu, tapi ininya tuh di putihnya ini ada sama-sama di putih gitu. Iya, mas putih karo campur, iya. Campur. Iya. $300 baik. 2 gram lebih aja. Iya. Kayak ini anteng tuh ya kayak itu berarti 2 warna. Dari hilang. Silite wae yang hilang. Ya, kayak itu anak putih yang abang berwarna. Itu $300. Silite hilang yang gurih halang kali itu berkaret. Ya. Anak beli anu nih. Apa? Pangino ah. Minggu keloro orset ya. Kepapat, saya belum minggu kedua. Minggu kepapat orset ya. Ya, iya. Tokonya ini cetak kampung Banyu tanggung jawab. $300 regane. Di malih. Kanan. Ali-ali. Akhirnya masih toko mas. Ya kan itu pesen kuning modelnya, kuning gimana dialog. Makanya ngajak kita nih worcet tuh libur kali ngalap kali-kali. Cuma ali-ali tak 300 tuh. Iya. Itu sekarang apa? Alani karo bilang 300 tuh. Ali-alinya baik. Yang ada di dalam Singapura man. Masalah itu segala satu nang sama-sama. Enggak tahu mana ya. Nanti aja nanya ulang. Katanya janjinya kamu libur lagi di minggu depan. Kan saya liburnya 2 minggu sekali. Jadi ngambilnya minggu depan. Ayo. Yuk, dari mangan apa? Rambutnya kita bagus ya kami sih. Iya. Ada yang murah tapi bagus. Ya senengannya kita. Murah tapi juga enak gitu loh.
Sekarang kalau digawe pena kan enggak. Udah kirim belum foto gambar itu ya? Kalau enggak SL. Gamis ya. Gambar gamis yang dikirim deh. Iya. Ini aku 45 bu. Orang sama. Iya, itu 20 apa? Kan ini kan itu, Anissa. Daunan. Ya ini kan bermerek. Ada ininya, Anissa. Pada kayak cinta pakai ini tapi harus setengah cinta yang juga nah pilihannya saya itu. Jadi kartu ini gamis $50. Oke, daunan. Di kartu ini gamis 50. Satu semua. Ah, Satu. 85. Oh, Amalia. Amalia. Kan bermerek. Gamis anak bermerek kok. Yang penting digawe enak. Iya. Makanya aku seneng. Yuk.